Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nũkumya ũkũlyo kũla kwĩ ngwatanĩo ya Azimio yĩthĩwe na ngwatanĩo nthĩnĩ wa mũvango ũla ũkaũngama na kĩvendela kya kyama kĩĩ mwakanĩ wa 2027. Kalonzo aneena kũya wodinĩ ya Mũĩ ĩla yĩ kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa mathiko ma kũmumaasya Profesa Kiteme Kamuti. Katĩ wa ateti ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kuma kyamanĩ kana ngwatanĩonĩ ya Azimio nĩmeũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla meweta kana ũtongoi wake nĩ mũthũku mũno, na ene nthĩ aingĩ nĩmaendee kwĩthĩwa mainyamaaw'a mayenda mũtalatala wa Finance Bill ũvalũkw'e. We will call you out when we hear of violence. Hii tabia lazima ikome kabisa na ikome. Yamanyĩsya andũ maitũ kaũ. Ũkalea mũmanyĩsyo na kuivikeka kumu kwa zita wiki. Kwa hivyo mpendane. Leaders, pendaneni. Because the cost will be expensive. It will be very expensive if you continue to fight each other, to hate each other for nothing. For nothing. And yet you're in the same party. Imagine, watu wa Wiper wakipigana, hatutakubali, hatutakubali. Na wale vijana mnatumiwa kufanya kuchochea chochea, wachaneni na hiyo maneno. Angĩ makwĩtaa kĩtovoto, weawone kwĩkĩa social media kulukulu, ndisa kĩtovoto. Kwanza kĩtovoto ũsu niĩ ndamũsomethesya foundation. Kila mtu achukue order. Ene mũkwenda tũkamanze ũsumbĩ Kenya, no vaka twĩthwe na discipline vaa mũsyĩ. I can tell you without the fear of contradiction that Stephen Kalonzo Musyoka will remember what he said yesterday. Leo tuko na watu ambao hawakumbuki walisema nini jana. Yale alisema jana, akija leo anasema tofauti na inakuwa ni uongo. That is why we say that they lie all the time. Na hili ni janga, ni janga kubwa sana kwetu kama Wakenya, kuwa na mtu ambaye hauwezi ukaamini neno lake. Na ni jambo lazima sisi wenyewe tulichunge na tujikakamue ili tuwe tofauti na wale. Kama wewe hujaamini, mimi ninaamini, ninajua ya kwamba walioko serikalini, it is a one term regime. They are heading home. Majority ya Wakenya wanasema nchi imechukua mwelekeo mbaya. Nchi imekuwa ni nchi ya kufinya mwananchi kabisa sababu ya ushuru. Na tangu ndugu zetu, rafiki zetu wa bottom up waingie, mambo yamekuwa bottom up tangu mwaka jana. Na bottom up hatukujua maana yake. Kumbe ni maana yake ni ushuru kutoka chini kwenda wapi? Juu. Bei ya vyakula kutoka chini kwenda wapi? Juu. Bei ya mafuta ya kupika, hata chumvi. Sasa wanasema wanataka waongeze ushuru hata kwa mkate, jamani. Na Wakenya popote walipo walikataa finance bill ya mwaka jana. Wakenya sasa, through public participation, wengi wamesema hawakubali hii finance bill. 2024.